Jadi diulangi, ditegaskan di surat An-Nisa ini Allah Subhanahu wa taala memberikan bimbingan sempurna kepada manusia tentang siapa dirinya. Ya, di ayat-ayat awal kan disebutkan siapa dirimu diciptakan dari tanah, kemudian dari tanah ini ciptakan satu makhluk yang namanya Nabi Adam, kemudian dari itu kemudian diciptakan pasangannya, jodohnya, kemudian jodohnya ini berjodoh, kemudian beranak pinak jadi banyak, dan ketika beranak pinak jadi banyak pasti akan rebutan rejeki, pasti akan kawin, pasti akan boga anak, pasti akan ayah nupae, pasti akan ayah anu hirup, perebut warisan. Ketika warisan dibagi, banyak yang merasa tong dibagikan ayeuna engke we gesalse. Kan itu punya. Soalnya gitu, tong dibagikan ayeuna atau kapan emak aya kene, tong dibagikan ayeuna atau kapan bapak aya kene. Akhirnya apa? Pembagian penundaan warisan banyak yang menimbulkan masalah. Ada kisruh di keluarga, suami istri sampai cerai, ada anak, ada apa namanya cucu dan sebagainya, tidak diselesaikan secara baik maka akan menimbulkan masalah-masalah berikutnya. Ada juga yang kemudian dia bercerai, masing-masing punya anak, kemudian jauh satu dengan yang lain, anaknya kawin sesama anaknya karena tidak saling tahu. Hanya Bapak Ibu kalau ada perceraian atau ada mantan suami atau mantan istri, jelaskan kepada semua orang bahwa itu mantanku dan ini mantanmu, kan gitu ya. Supaya apa? Supaya nanti tidak kekali mantan gitu ya. Ya. Jadi artinya ada hukum pernikahan yang tidak membolehkan kalau anaknya mantan suaminya dengan anaknya mantan istrinya dinikahkan, itu tidak boleh. Ya, tidak boleh. Apalagi mantan istrinya dinikahi oleh anaknya atau mantan suami menikahi anaknya, itu tidak boleh. Ya, menikahi anak tiri juga tidak boleh kalau ibunya sudah digauli. Kalau ibunya belum digauli, boleh. Sampai segitunya Al-Quran mengatur. Kenapa? Allah tahu yang akan terjadi. Bahwa ketika saya menikahi seseorang janda yang tadinya tidak tahu kalau dia punya anak gadis, begitu pas akan nikah, ternyata dia tuh ada punya anak gadis. Gelis deh nyebunya. Geus kawin jeung indung geus akan nikah bareng lirik geuningan aya anakna leuwih gelis, tungtungna naon hayang ka anakna. Ya kan gitu punya. Aya gitu, Bu. Aya mata Allah ceritakan tadi di Al-Qur'an bahwa ada, dan saya pernah menyaksikan itu. Ya, yang jadi masalahnya kalau menikahi ibunya belum digauli, ibunya belum ditiduri, menikahi anaknya boleh, tapi ibunya ceraikan dulu. Yang jadi masalah ima dirangkapkan indungna di sarean, anakna di bobohan. Tungtungna naon? Indungna boga incu ti anakna. Indungna boga incu ti anakna. Tir teh, Bu. Jadi indungna di sarean kemudian boga anak, anakna oge di sarean kemudian boga anak. Jadi nu hiji mah anakna teh ngambil papi, nu hiji mah manggil engkong. Gitu Bu ya. Alhamdulillah. Ayo begitu Bu. Ayah di mana? Di dunia. Ya Bu ya. Nah, demikian juga kalau ada saudara sepersusuan. Sesama pernah menyusu kepada seorang ibu yang sedang menyusui, itu tidak boleh dinikahkan. Malah musuh persusuannya cepat teguh tema lamun geus kolot aki-aki jeung aki-aki sebut adalah persusuan sabab pernah nyusukan ini eta mah beda deui, eta mah saudara sepelacuran ya. Sesama pelanggannya sama meureun punya bahasa Bu Adang mah naon kabar teh Bu? Cerdas sebenarnya. Nusok Salome, Salome oke disebutkan Bu. Lamun aya awewe digauli ku beberapa laki-laki, kemudian anak saha eta teh, nah kan dijelaskan juga bahwa setiap perempuan meskipun dia berzina dengan 100 orang dalam satu malam, kemudian dia punya anak, dia pasti tahu anak siapa itu sebenarnya. Itu Bu, hebatnya perempuan gitu Bu. Tapi kalau laki-laki ngareunehan awewe nya 100 orang can puguh bener eta teh anak manehna. Sabab naon? Bisa jadi aya peran serta orang lain. Aya Salome, aya Sasume. Satu sumur rame gitu punya eta mah di lembur Bu.
Maksudnya sumur zaman keluarga, Bu. Di orang kan zamannya masing-masing, ya. Baik, berikutnya adalah ketika manusia ini hartanya ada, kemudian saudaranya banyak, perkawinan, pernikahan diatur, penjual jual beli juga diatur, wakaf diatur, kemudian infak diatur. Kepada siapa kalau kita ingin memberi sedekah yang terbaik diatur. Ya, di ayat yang kita baca hari ini diatur tentang bagaimana Allah memberikan kepada manusia kesempatan untuk beribadah, tidak mensekutukan Allah, kemudian dia berbuat baik kepada ibu bapa, kerabat, yatim, piatu, sanak famili, fakir miskin, ibnu sabil sabilillah. Diatur semuanya prioritas mana yang harus didahulukan. Tidak sembarangan dalam hidup ini, semua ada aturannya. Nah, yang tidak mau mengikuti aturan itu, maka disebutnya sombong dan membanggakan diri. Siapa yang sombong dan membanggakan diri ini, di ayat yang kita baca hari ini, di ayat ke-37, ditegaskan bahwa mereka itu senantiasa ya menjadikan orang lain untuk sama-sama berbuat kikir, dan mereka sendiri kikir. Kemudian berikutnya mereka itu berbuat kebaikan itu hanya karena ingin mendapat pujian dari manusia alias ria. Nginjumkeun duit ka batur, ngalah menang ribana atau supaya jadi dianggap sebagai dermawan. Tadi disebut lamun arek nyaleg, arek nyapres, arek nyabub, arek nyagub. Lamun arek nyalek nyap. Nah, kakara balagur. Terbukti kan Bu kamari memeh tanggal 14 Februari nu balagur loban teu Bu? Lobanya nu ngabagi sembako di ditu dia, nu ngabagi kaos di ditu dia, bener teu? Terbukti teh. Tapi geus tanggal 14 Februari aya nu sok barang bere ka Ibu. Aya sugan nu mere sembako, ngalung-ngalung kaos. Kamarana maranehna nyumput, bari nempokeun suara di KPU. Pas teu kapilih ngamok, jalan anu tadi geus dibangun oge dipenet. Sajadah nu geus tadinya dibagikeun ditarik deui. Masjid nu tadina geus rek dibangun teu jadi. Gitu ya. Kenapa? Karena mereka motifnya ingin mendapatkan pujian. Pujian dalam bentuk apa? Dipuji dengan cara menyumbangkan suara. Jadilah mereka, lamun mereka jeneng jadi bupati, jadi wali kota, jadi gubernur, jadi presiden, jadi wakil presiden, atau jadi legislatif, menang tina ria, maka siap-siap maranehna engke bakal maling duit negara jeung jadi koruptor. Mun teu percaya, pek tanya tah nu di jero Sukamiskin, ya, para penghuni penjara Sukamiskin atau Gunung Sindur atau naon di Tebu Cipinang, ya. Umumnya mereka itu alasannya kemana duitmu yang dibawa itu, kapan dibagi-bagi kapungkur kanggo sembako. Abdi ayeuna ngawihkeun modal sanggeus jadi bupati. Alhamdulillah terakhir Bupati Sidoarjo jeung 11 orang penggawa-penggawana ditangkap. Alhamdulillah padahal ibu eta teh anak kiai, ya. Ya, tapi kusabab tergoda oleh duniawi, duit negara diambil. Malah mereka mah bukan duit negara, duit pagawe dipajekin. Jadi lamun menang gaji teh dipotong ku manehna. Keur setoran cenah upeti mun bahasa baheula punya. Alhamdulillah geus ditetapkan ke KPK jadi tersangka. Apakah akan ada tersangka lain? Geus di Bandung mah geus 2 wali kota gitu ya, teu kagok-kagok. Ya. Nah, berikutnya di mana deui? Insya Allah masih loba Bu. Ya. Itu semua dilakukan karena mereka kikir dan mengajak orang lain berbuat kikir. Kikir yang dimaksud adalah barang bere tapi aya gantar kakaitan. Bukan berarti kikir benar-benar temere, memberi tetapi dia ada maunya. Kalau tidak ada yang menguntungkan bagi dia, tidak dibagi. Ya.
Kalau kira-kira di daerah itu tidak ada pemilih bagi dia, maka dia datang membawa berton-ton beras dan berkarung-karung sembako dibagikan kadinya supaya manehna menang pemilihan di daerah eta. Paung boga buktina, boga matak ngomong oge gitu ya. Terus, gimana buktina? Pek tanya di KPU. Pan kamari rame punya. Nepi kaya nu mimpin organisasi diurang di Jawa Barat punya malah jelema gede nggak bagikan duit ke para oknum-oknum supaya naon supaya ngajak nu di RT RT nama rilih maneh nya gebleng nu gitu teh Bu. Terus apa geblek hartana teh haram, lamun harta haram kalakuan anakna oge moal jauh-jauh tina kalakuan haram. Ya. Aya nu kitu Bu. Aya ayeuna kerja di berita keur aheng di Jawa Barat ya. Mun hayang nyaho oke ngobrol ya. Tapi nu jadi masalah ai urang kitu henteu. Kita tidak demikian karena kita tidak punya kekuasaan dalam bule ela jadi gubernur sieuna meuleuh patah tibatan kitu ya. Terus sama bayi oge kuring oge teu jadi gubernur tapi sok kadang-kadang sok galak ka batur ya sok melototan budak nah gitu punya. Terus Bu sok melototan ini nini nu di dieu kan nini sok disindiran aya nyeri hate ku kuring teh syukur mun nyeri hate berarti make hate ngajina tapi lamun molotot bagi bengongnya di sini teh teu naon-naon karasana teu naon. Saha di dia nu paling sering kasindiran ku sing kuring sok ngamek datang ka imah. Sok ngomong nyindiran. Kan wae berarti bener ngajina nya. Berarti ngajina bener supaya naon? Supaya jadi solehah, supaya jadi ahli surga. Sugan we atuh aya pamajikan ka surga mah kuring ge milu kitunya punya. Terus Bu. Tapi da jaminan lamun salakina ka surga pamajikan ka surga jaminan ya. Nabi Nuh pamajikanana jeung anakna di neraka. Nabi Lut pamajikanana di neraka ya gitu Pak ya. Tapi lamun istri sebagai istri anu soleha boga salaki baong boga salaki baragajul boga salaki gawe nanti jelas ka masjid tara puasa sok minang bocor malah sok iseng culak colek ke pemajikan batur siap-siap pemajikan nama ke surga lalaki nama di neraka. Saha eta teh? Asyah Siti Asyah itu istri Firaun Bu. Firaun nama jina unggal poe nyandu unggal poe ngadu unggal poe malah ngabunuh manusia ge ambil unggal poe. Tapi istri nama soleha. Kira-kira ibu asup ka mana Bu? Kanu istri Nabi Nuh atau istri Nabi Lut atau istri Firaun? Ulah Bu, ulah nurutan eta kabeh. Kudu nurutan istri Kanjeng Nabi. Sadayana 12 istrina ka surga kabeh. Amin gitu Bu. Amin. Ya, ada istri ibu, istri caroge ibu aya sabeliji. Keur mah hiji teh ka surga pisan atuh rek saha salaki nangke teu naon paupan aya bidadari tah ibu teh ngarelakeun salakina jeung bidadari tong borok ke ngarelakeun di dunya oge kakara ngadelekan kanu rada geulis saeutik nya pan sok ngambek datang ka imah nya saha nyepen bojo sok ngambek itu kan gitunya siga itu ya siga ucing gitu weng kan bae antep berarti cager tapi lamun datang ka imah teh Kang, pokoknya kalau itu jum cokot. Wah, itu mau bahaya, Bu. Berarti mana lagi boga deui gitu nya punya. Abdi magis aya calonna pengganti akang nu leuwih alus. Mau digitukan badan. Ya, nah, jadi di ayat ke-37, 38 dan 39 yang kita baca hari ini wanti-wanti bahwa ada manusia yang sombong, manusia yang selalu membanggakan diri. Karakternya ada 3. 1, kikir. 2, menyuruh orang berbuat kikir. Dan ketiga, kalau berbagi, kalau sedekah, kalau membagikan sesuatu harta pada dirinya, dia selalu pamrih alias minta dari orang yang diberi. Ya. Siapa mereka itu? Itulah abdinya setan. Jadi siapa abdinya setan? Orang yang kikir, orang yang menyuruh orang berbuat kikir, dan orang yang memberi sesuatu kepada orang lain karena pamrih, bukan karena Allah. Jelas? Jelas?
Kira-kira kita termasuk yang 3 karakter ini enggak? Kalau termasuk, segera bertobat. Karena apa? Allah menutup dalam ayat ini, dan Allah Maha mengetahui keadaan mereka. Jadi kita itu diketahui oleh Allah, Bu. Namun kita kikir, diketahui. Namun kita menyuruh orang lain berbuat kikir, diketahui. Bapak, tong barang bere kasih eta lah, teu ngeunah ka mari oge ka abdi ngomongna. Eta teh menyuruh orang berbuat kikir. Jadi kalau memberi sesuatu jangan urusan teu ngeunah jeung ngeunah hate, tapi berikan sesuatu yang terbaik, ya. Baik, Bu. Kita lanjut ke ayat 40. Yuk, masih ada waktu. Innallaha la yadlimu misqala dzarratin wa yataku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Sesungguhnya Allah tidak menganiaya seseorang walaupun sebesar zarrah. Dan jika ada kebajikan sebesar zarrah, niscaya Allah akan melipat gandakannya dan memberikan dari sisinya pahala yang besar. Subhanallah. Tidak akan ada yang luput dari Allah. Kebaikan meskipun sebesar zarrah atau kejelekan sebesar zarrah pasti akan diperhitungkan. Ya, dari itu yuk kita perbaiki, kita jangan kikir, jangan menyuruh orang berbuat kikir, jangan juga memberi sesuatu kepada orang lain karena ada maunya. Ikhlas, celik putih celak heran. Barokallah bagian ini ya. Barokah, barokah teh suci bersih ya. Kan Ibu asal nyebut barokallah, sing barokah, sing barokah. Hatur nuhun, mudah-mudahan barokah, sing kagentosan deui eta teh basa basi teu kudu ya. Nah, pasti digentosan ku Allah iya ayat tebu. Jadi pan sok ayatnya begitu patuh mereka hatur nuhun patuh mudah-mudahan sing kagentosan teu kudu eta geus pasti. Cukup nyebut barokallah. Jadi kalau ibu mau memberi kepada orang lain, bapak kepada orang lain, sunnah dari Kangjeng Nabi memberi dengan cara nyebut ini ada sesuatu mudah-mudahan bermanfaat bagimu barokallah. Ya. Kedoakeunnya abdi bade nyaleng, kedoakeunnya abdi jadi PNS, kedoakeunnya abdi kawin deui, entong Bu, nya gitu. Tuh contohna. Tapi di urang mah geus biasa gitu. Barang bere lamun keur aya kabutuh mun keur aya maunya. Gering ngundang batur, maca Fatihah, ya. Heeh, ngariung. Naon? Mudah-mudahan nyungkeun doana ti sadayana pangopun bojo gitunya dia nuju teu damang. Teu kudu Bu, nya. Da masing-masing bakal boga ukurannya. Barang bere mah barang bere we. Barokallah. Sabab naon lamun urang mawa kabutuh sia tadi ya, batego tiba-tiba ngundang urang ke bumina. Bau mun pidoana ti sadayana abdi teh hayang kawin deui, hayang diizinan ku istri, sok ieu tah dibagi maca Fatihah, Al-Fatihah teh nyambung. Gitu ya. Masuk enak gitu Bu. Loba ya, loba nu boga niat sedekah ka batur tapi manehna judulna hayang hayang enggal anggeus bumi kan gitu Bu nya. Hayang naik pangkat, hayang naik jabatan kan ya gitu. Barang bere. Di sini ditegur oleh Allah, jangan begitu, lakukan saja yang terbaik, celik putih celak heran karena Allah. Tapi jangan lupa kepada siapa kamu memberinya. Yang paling harus diutamakan orang tua, kedua ibu, bapak. Kemudian kerabat. Kemudian anak yatim. Kemudian fakir miskin. Kemudian kerabat, tetangga yang dekat dan yang jauh. Kemudian siapa? Ibnu Sabil. Kemudian siapa? Sabilillah. Jelas? Nah, ayo urang mah sok loba teuing pipilih tapi lain berdasarkan Al-Qur'an. Sanu kitu teh Bu, urang. Mata begitu baca ini sebenarnya Allah memberikan mengilhamkan kepada kita. Sebenarnya ini teguran bagi diri kita masing-masing. Mun barang bere ayeuna sok hayang ka puji.
udah union borong bere, oh si anu bager, si anu bager, keren bu, tuh artinya ya gituan. Ya sebab ternyata dirinya kudu ka teman seangkatan lamun teu asup kategori anu tadi. Terus bu, alhamdulillah. Yuk. Jadi semua kebaikan itu akan balik kepada dirinya. Niscaya Allah akan melipat gandakannya dan memberikan darinya pahala yang besar. Amin. Yuk kita ke ayat 41. Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahida. Maka bagaimanakah orang-orang kafir nanti apabila kami mendatangkan seorang rasul sebagai saksi dari tiap-tiap umat dan kami mendatangkan kamu Muhammad SAW sebagai saksi atas mereka itu sebagai umatmu. Jadi Bapak Ibu, apa yang kita lakukan termasuk yang hari ini kita sampaikan dan kita dengarkan akan disaksikan oleh Nabi Muhammad nanti ketika di hadapan Allah. Nabi akan menyebutkan, ya waktu itu Paum sudah menyampaikan, yang lain juga mendengarkan, tapi ada yang mendengar, ada yang tidak mendengar. Itu pasti, Bu ya. Waktu itu Paum menyampaikannya, tapi ria, dia mah yang kapuji, itu tahu yang Nabi Bu nanti ya. Demikian juga para orang-orang yang terdahulu, yang iman dan yang kafir akan semuanya disaksikan oleh para nabi dan rasul yang pernah menyampaikan kepada mereka. Ya, jadi makanya Nabi Muhammad SAW salah satu tugasnya adalah syahidan, menjadi saksi bagi kita semua. Kemudian wa mubasyiran, memberikan kabar gembira, wa nadhiran, dan memberikan peringatan. Jadi kita itu sudah dipastikan oleh Allah bakal disaksikan oleh Nabi Muhammad SAW dan selalu diberikan kabar gembira oleh beliau dan selalu diberikan yang namanya wanti-wanti terhadap sesuatu yang namanya peringatan adanya siksa atau azab Allah. Ya, termasuk siksa kubur. Ya, bagi Bapak Ibu yang nggak percaya siksa kubur, boga duit 45.000 datang ke bioskop. Dalam ngaji mati percaya, lamun ke bioskop langsung percaya. Oh ternyata siksa kubur teh ayah. Itunya aina ayah keur diputer di bioskop. Loba nu lalajona. Judulna siksa kubur. Ya, lain kampanye ya Bu. Di situ percaya nusok didongengkeun ku kuring. Dapat terpercaya dapat can pernah dikubur. Lamun ibu terpercaya, cung ti harila. Punya. Ya, terus Bu. Ada orang pengunjung untuk percaya jung di payun ya bahwa siksa kubur itu ada. Ingat Bapak Ibu, siksa kubur itu yang paling ringan dari dosa kita adalah ketika kita cebok tidak sempurna ya. Jadi lamun kurang cebok tidak sempurna, Pak Teguh cerwe badi nangtung ya. Anu ngaceret kayak itu kan dia ya karena sarung atau karena celana. Terus manehna teh salat tapi tadi keacretan bakal balitungan kayak bakal pepanggih ya gitu. Ibu mau ada sok jongkoknya jongkoknya lamun kumaha lamun pas keur jongkok terus ieu teh ngagapui klik ka handap nyebutnya matak sing lamun keur arek BAK atau BAB-nya baik sih atau buat warna gadal bu korosotkeun nya sing ulah aya yang lain didinya sabab naon lamun ke kabawa teu sah salatna engke bakal menang aja di alam barzah naudzubillah ya sudah kaum cenah era ku batur mata kudu ningkrep maneh lamun keur aya kabutuh teh lain ieu mah paranto melongo ibunya asal kitu bu aya aya. Oke Bu, lamun keur umroh atau keur haji, keur pahibut, loba jelema nu kitu, pohon nutupkeun panto. Pohon ngunci panto. Saya sudah menyaksikan beberapa kali ada seorang karena kan kadang laki-laki dan perempuan itu kalau yang di tempat perempuannya penuh lari ke laki-laki. Kalau di tempat laki-laki penuh lagi perempuan. Kalau di tempat yang
terbuka seperti di Mina, di Arafah sama di Musdalifah. Padahal terus ditulis nisa, rijal kan gitu. Laki, awewe, gambarnya beda. Tapi ku sama geus kabelak layan eta blus we tadinya. Heeh. Oh mencuikan pantau. Ai barang dibuka di luar laki astagfirullahaladzim naon manggih meriam ya kan itu. Tin meriam milina Bu. Ya. Yuk lanjut ke ayat 42. Yaumaidin yawaddul ladina kafaru wa sawur rasula law nusawwi bihimul aradu wa ma yaktumuna allaha hadisa. أو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. صدق الله العظيم. Naon Bu, nya rada tersesat ke selewat salitiknya. Bab apal konsentrasi geus berkurang. Di hari itu, orang-orang kafir dan orang-orang yang mendurhakai Rasul ingin supaya mereka disamaratakan dengan tanah dan mereka tidak dapat menyembunyikan dari Allah sesuatu kejadian pun. Jadi Bapak Ibu, kita kan ingat ayatnya di surat Yasin ayat ke-65, al-yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ya, semua akan berbicara kecuali mulut. Mulut mah berbicara nah geus nepi ka urang paeh eureun nepi ka dinya ngomongna. Setelah itu mulut diem, yang lain berbicara. Di hari itu orang-orang kafir itu meminta kepada Allah, ya Allah, jadikan tanah wae ya Allah. Artinya apa? Mereka tidak siap untuk bertanggung jawab. Jadi kalau ayah jelema anu ngarasa hirup di alam dunia sangeunahna tidak ikut aturan, tidak mengikuti ajaran agama Islam, maka mereka di akhirat nanti ingin supaya jadi tanah, tidak ingin jadi manusia. Karena ternyata manusia itu dihidupkan kembali dan harus mempertanggungjawabkan perbuatan. Mana ayatnya? Ayatnya ini bahwa mereka ingin menjadi tanah. Ya wait, ya wailan apa? Oh, jadi apa? Allahu Akbar. Nah, tusawwa bihimul ardu wa la yaktumuna allaha hadisa. Ingin supaya mereka disamaratakan dengan tanah dan mereka tidak dapat menyembunyikan sesuatu kejadian pun. Artinya moal aya nu bisa disumput-sumput Bapak Ibu. Nu jadi saksina para nabi jeung rasul nu tara bohong. Beda jeung saksi-saksi di urang Bu, para rohong kumaha nu mayar. Ya, saksi di urang mah kan kumaha nu mayar. Lamun nu mayarna nu parpolna gede duitna, maka condong anu gede duitna. Nah, lamun nu mayarna nu eueuh duitan manehna ngagorengkeun. Ya, ujung-ujungna hayang jadi menteri, lamun jadi menteri mah nu tadina ngagoreng batur ge jadi ya berbalik. Ya, teu ecreug jelema kitu teh Bu. Aya teu ecreug Bu. Heeh, loba. Saha teh Bu? Urang mana? Urang dieu. Ya. Itu Bu. Ya. Karena apa?
Tingan diajak jadi wapres, jadi jadikan wapres ngamuknya, terus ngamuk-ngamuk ngagorengin batur, ngagorengin batur diberi kursi, terus calik barijeng ngagoreng nu sejen. Saya tetep Bu, urang. Ya, urang mana? Urang ieu. Nah, sajelema mana? Tah ieu. Nah, gitu ya. Jadi Bapak Ibu, hari ini alhamdulillah sampai ayat 42 dari surat An-Nisa. Makin lengkap perbendaharaan kita tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala membimbing kita dengan sempurnanya ayat demi ayat dari mulai ayat pertama surat An-Nisa sampai dengan ayat ke-42 ini Allah Subhanahu wa taala sangat jelas memberikan bimbingannya tentang akhlak-akhlak yang harus dilakukan dan tentang apa yang akan terjadi kalau seandainya kita tidak mengikuti apa yang menjadi bimbingan Allah. Itu Bapak Ibu ya. Makin betah nggak Bu belajar Al-Quran? Makin resep baca Al-Quran? So, tapi saeutik nu makin teresep. Buktina naon nu asalna loba jadi saeutik. Eta mah geus biasa Bu nya. Jangan merasa kecil hati. Kantun saeutik deui teu naon. Suatu saat bisa terjadi karena nanti hanya akan masing-masing sendiri yang mempertanggungjawabkan. Adakah di antara kita yang akan menanggung dosa orang lain? Tidak akan. Tidak akan ada manusia yang akan menanggung dosa orang lain. Kalaupun ada yang namanya Nabi Muhammad SAW, itu pun atas izin Allah. Atas izin Allah, beliau akan memberikan syafaat kepada umatnya. Mudah-mudahan kita termasuk yang dipanggil oleh Rasul sebagai umatnya. Mugi Kangjeng Rasulullah kersanya ban abdi sadaya dipayunen Gusti Allah sing kenging syafaat sadaya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Rahmat Allah, salam Allah, kata utusan Allah, rahmat Allah, salam Allah, ka Rasul kasih Allah. Salatullah salamullah ala taha Rasulullah salatullah salamullah ala yasin habibillah umat di dunia cepat lempeng istiqomah lakuna di akhirat sadayana kenging sapaan manten salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salli wa sallim wa barik alaihi sallu alaihi. Bapak Ibu, dari yang sudah kita bahas hari ini An-Nisa ayat 37, 38, 39, 40, 41, 42, mudah-mudahan kita dapat hidayah. Kita dapat hidayah taufik yang mampu kita lakukan, yang bisa kita nikmati, yang bisa kita amalkan, yang bisa kita sebarluaskan. Yuk kita sama-sama akhiri dengan doa akhir majelis dan awali dulu dengan zikir.
Salawat dan juga bacaan surat pendek. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna saniyaka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jaratin min sijil faj'alahum kasfim ma'kul. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmada Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala nabiyyi hasimi Muhammad wa ala alihi wasallim taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban. Allahumma inna nas'aluka amalan mutaqabbalan. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syarrika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antas rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu, segala sesuatu yang baik itu dari ajaran agama Allah dan yang salah dari kesalahan saya sendiri. Mudah-mudahan Bapak Ibu maafkan dan mari kita sama-sama akhiri dengan doa akhir majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng salat isyraq sareng salat